Acu la différence gar lmaɛun n usɣar d win n uzal? Lmaɛun n usɣar a ccix, yesɛa dagi d amgersu. Même wagi yesɛa amgersu. Amgersu-yagi yettwanjer a ccix. Ata, wagi n wadda d amgersu. Akka, mbeɛd mi teṭṭef twerca ar zdat-agi. Wagi d ifer. Lmaɛun n usɣar a ccix, amgersu-yagi nǧer-it am txenfuct n lbabur. Taxenfuct n lbabur akken i mexdumet, akken i t-nǧer. Nessimɣur-it cwiṭ, umbeɛd-nni atemmu-yagi, d acu i t-iṭṭfen f umgersu, neqqer-it, tettaṭṭaf-it tezdut, tettaṭṭaf-it tefruyt. Tafruyt-nni d acu i txeddem d rriglay. Mu yettawi wara, par exemple, deg telfiṭ, mu tettawi wara twersa, ini neldi-yas ad yawi. Ma yejur mliḥ, ini nsenqes-as. Din i yettili rriglaj deg lmaɛun n usɣar. Atemmu-yagi d ajgu, nettekkes-it-id d ajgu n tayda, ncencal-it deg ṣṣmayem, ṣṣmayem-nni tineggura i t-id-nettekkes. Mbeɛd ini ncencel-it, ini ffɣent waman, yettuɣal d axeffaf. Ad ten-nenqer, d acu, tawersa, isnaɛ tawersa, amgersu a ccix, d ufus n tsillet, nettekkes-iten-id, nettprifiri tabelluṭ. D tabelluṭ i iṣeḥḥan. Umbeɛd-nni, neggar-it deg tarfa 15 n yum. I yettnusu daxel leɣbar, ḥacakum yeɛni. Acimi? Akkenni ur yettcerrig ara. Ata, mi ara d-neffeɣ ɣer lxedma, par exemple, ssmana 10 ayyam qbel ara d-neffeɣ ɣer lxedma, ini nessebzag-iten imar-nni. Ten-nger daxel n waman, ad isu aman, bac akkenni ur yettfelliq ara deg ṣṣmayem i d-iteddun ma win yeddren. La différence a ccix, lmaɛun n usɣar axir. Ad k-d-iniɣ amek. Lmaɛun n usɣar yesɛa snat twersiwin. Yesɛa tarebɛit, yesɛa taxmaysit. Taxmaysit nxeddem-itt i tyuga tajaddabt, tayuga meqqren. Nxeddem-as tawersa taxmaysit, d win kan i tt-id-yettqerriɛen. Ma ɣelben-k ad tettekkiḍ f tsillet ad d-ḥebsen. Tayuga tamarabɛit nxeddem-itt i yimecṭuḥen, ticki ara tili tyuga d tajwict. Am tagi tura d tajwict, ur tewwiḍ ara d tayuga, alma tqabel win yeḥya Rebbi, ad taweḍ d tayuga. Hata yeɛni a ccix d acu i d la différence gar winna. Ar wakal daɣenni, d tawersa taxmaysit i yettcerrigen akal f umargu-yagi. Amargu-yagi yeddewwir akal, d ṣṣeḥ iqelleb akal. Mi ur tt-ifettek ara akken ad tt-teftek twersa taxmaysit. Surtout ma tesɛa tuyat. Tuyat-nni tiɣemmarin-ines. Tuyat, ma tesɛa tuyat, ma tejbed tyuga, d acerreg i tettcerrig akal, ccɣel taɛeqqayt n ččina mi ara tt-teldiḍ akka. Hata yeɛni a ccix, la différence-is d acu-tt. Ḥaca. Zik a ccix, ad k-sɛawa s lɛezza, ad k-rnuɣ tamment, tamment. Zik-nni kullec d asɣar. Lmenǧer ihenna, lmenǧer-agi, wagi, ucebḥan-agi. Yella d asɣar. Kullec d asɣar. Tazduzt tafruyt tella d asɣar. Nǧer-itent, mi ara nenqer atemmu n twersa, nessiwsiɛ-as akka cwiṭ azal tarebbaxt tgelzimt. Umbeɛd-nni nxeddem-as tuẓẓal. Tuẓẓal-agi d nikkan. Ad s-d-nexdem tuẓẓal, negzem-itent-id, ini nǧer-itent, ini nexdem-itt-id gar tezduzt, gar utemmu d uyennay, d umgersu. Kullec d asɣar. Kullec d asɣar zik a ccix. Y compris tawersa. Tawersa d uzzal. Tawersa d uzzal. Ilaq ad tili d uzzal. Ilaq ad tili d uzzal, bac amek ara tcerreg akal. Ilaq d uzzal. Ilaq leqḍeɛ. Xaṭer-nni, awal-nni ad ak-t-id-seggnen, a ccix, ay semḥeḍ, ad ak-t-id-ɛiwdeɣ. Tawersa, mi ara teḥfu, ttneɛtaben yizgaren. Ad tafeḍ tafekkalt tewwet-it ar umgar. Tafekkalt-ihin, aceṭṭiḍ-ihin tura, tini tafekkalt tekkat-it ar umgar, mi ara teḥfu. Axaṭer-nni ur ten-tettu ara cwiṭ kan akkagi ad d-ali, umbeɛd-nni ttenṭerrayen yizgaren deg umgraḍ-nsen. Tafeḍ tewwet-it tfekkalt, yeḍber. Hata yeɛni amek. Mi ara tiqḍeɛ twersa, mi ara tiqḍeɛ twersa, surtout tayuga tameqqrant, ad txemmem akka, ad ixemmem akka, nekkini sɛiɣ izgaren a ccix, ad ixemmem akka, ad idewwer, ad idewwer, ad idewwer, ad ixemmem akka, d ayeffus, ad ixemmem akka, ad iḍegger tajeḥlumt-a, yessufel deg uɛrur-is, ad ixeddem, ad irfed aqerruy-is, ad ixeddem. Tma, amek ara k-d-iniɣ akken i tawersa teqḍeɛ, yerna netta yufa-t-id lḥal yerwa, ixeddem s zzux. Hata yeɛni amek. Ṣaḥit a ccix.